sasina ba jesek ang sarang mani asek na ngani performance ro jesek sarang mani abo no ani 100% rakha tabo abo audience ro sai mano poro besek hamjak ya Kone agi ro kota. kalau sabo sabai third position man mani mami ta song bahai tini mama hai preparation nai pajak nai phaijak tabuk saimea stage o thake tamo no tamo final ne bagai resamo kai besek no norok choose khai lai ja charta sar song sal besek romai norok tangguri resap no rehearsal khai lai ka for me only 2 days ha for me only 2 days I days? bagi 2 days only so kuno ko kare but ang asak simin ob khaw narang mani thangai prize man ya thang performance re hamna na jebo truth Final salo sarai rong na tama koi na musuk tamo sana musuk tamo hai rasa mong rong mati yai no bo sanamu jungbo norong ni bisingo jeba man jebo talent to go bo kuno flat ka mo thangai phunong ti preparation to kaham na khadara borong sisa moro mana amra kaham finish ngai thaika tang besek resam ro tangburi engke norok total 7 jon dong na 7 jon ni bisingo tini to jotoi khorok thake torok sinai boma hai matong norok ni 7 jon ni bisingo norok to rehearsal khai phurno saima khana nang no thang sinai rok ni salai norok to norok go nang bo position o to thak matong nana lukurok ta mu ni sa nukurok to kaham nu support khai tamo abo rica bai saima sene karon je top 7 tonglai jotono kaham kam le jabu ke bono kuno kom hui maya keno kaham le jaya ni sai maya jotono kaham le jabu tabo rica bai saiman china abo tau judges rok bati ke tam bomo resam ni bagai rica mo gani okui chikonti man kaisa tangsa thai bolong bising tei hindi song te me agar kahun nate tangsa jadu bole hindi bo tini ke khobja go na tini ke hindi bo